Viðbúnaðarstig lögreglu var hækkað þegar tveimur mönnum sem ákærðir eru fyrir skipulagningu hryðjuverka var sleppt úr haldi. Hættustig vegna hryðjuverka hefur einnig verið uppfært. Það neyðarástand sem blasir við á Landspítalanum verra en elstu menn muna, segir formaður Læknafélags Íslands og sendir neyðarkall til stjórnvalda. Heilbrigðisráðherra segir holskeflu sýkinga ganga yfir og valda gríðarlegu álagi. Forstjóri Vegagerðarinnar segir að stofnunin þurfi meira fjármagn ef auka eigi vetrarþjónustu. Á einhverjum tímapunkti hefur þurft að loka hringveginum á níu af síðustu 12 dögum. Rússneskur oligarki og félagi hans létust með sviplegum hætti á Indlandum jólin. Sá fyrrnefndi hafði gagnrýnt innrásin í Úkraínu og fórst eftir fall af svölum. Þeir bætast í sístækkandi hóp auð og embættismanna í Rússlandi sem hafa látist á dularfullan hátt á árinu. Flugeldasala hófst í morgun en í ár stefna björgunarsveitirnar á að selja 20 gáma af flugeldum. Hestamenn eru margir hverjir ekki hrifnir af sprengjugleði landsmanna og þurfa nú að gera ráðstafanir. Komið sæl. Viðbúnaðarstig hjá lögreglu var hækkað þegar mönnunum tveimur sem ákærðir eru fyrir að skipuleggja hryðjuverk var sleppt úr gæsluvarðhaldi. Lögregla telur ógn stafi af mönnunum þrátt fyrir ákvörðun Landsréttar að fella gæsluvarðhald úr gildi. Landsréttur sleppti mönnunum úr haldi 13. desember. Dómurinn horfði til geðmats þar sem niðurstaðan var svo að mennirnir væru ekki taldir hættulegir. Karl Steinar Valsson, yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra, segir að mat lögreglu á hættu og það geðmat sem lá fyrir hafi ekki farið saman. Lögreglan alltaf fer fram með þær kröfu sem hún telur nauðsynlegt á hverjum tíma og dómstólarnir takast á við að koma með niðurstöðu í því og það liggur fyrir þarna. Það er alveg ljóst að lögreglan alltaf áfrýjaði því frá héraðsdómi yfir til Landsréttar. Þannig að mat lögreglu á hættu ástandi og tilefni til viðbragða, það er alveg sjálfstætt mat sem að við förum með í þessu. En við byggjum okkar mat raunulega bara á þeim gögnum sem við höfum verið og við höfum haft. Og okkar hlutverk er alveg fyrst og fremst að tryggja öryggi almennings og það er mat á viðbragðum lögreglu sem við þurfum að taka á hverjum tíma. Viðbúnaðarstig lögreglu hefur verið hækkað úr A í B sem þýðir að vísbendingar séu að öryggisógnir séu til staðar þótt ekki þurfa að koma til sérstakra aðgerða eða neyðarástafana. Í sjálfu sér hefur þetta ekki nein áhrif á almenning. Þetta snýr fyrst og fremst á viðbúnaði lögreglu og verklagi innan lögreglu til viðbragða. Einnig hefur kvarði ógnarmats hryðjuverka verið samræmdur við Norðurlönd. Greiningadeild ríkislögreglustjóra metur á þeim kvarða sé hættustig vegna hryðjuverka á þriðja stigi að til staðar sé ásetningur geta og hugsanleg skipulagning hryðjuverka. Verjandi annars mannana sem ákærðir eru fyrir hryðjuverk segir að hækkun og viðbúnaðarstigi lögreglu sé gargandi sýndarmennska og fullkomlega óskiljanleg. Landsréttur náttúrulega er í fyrsta lagi búin að kveða upp þannig úrskurð að ákærðir málunni sé ekki hættulegir, hvorki sjálfur sínum öðrum, hvað þá almenningi. Sínum öðrum úrskurði búið á úrskurðum það að það sé ekki ástæð til þess út frá almanna hagsmunum að halda mönnum inni. Þannig að fari þessar aðgeri þegar þetta liggur fyrir þegar þið líka vita betur, þessi lögreglumenn sem hafa kynst þessum drengjum og rætt við þá, þeir vita betur, það stafar ekki hættaðum. Þá er það alveg furðulega aðgerið og mér og minna bara hugsa til þess að berga einhver andliti. Neyðarástand blasir við á Landspítalanum verra en nokkru sinni áður og ástandið er algjörlega óboðlegt gagnvart sjúklingum og starfsfólki. Þetta segir formaður Læknafélags Íslands. Hún segir að ríkisstjórnin ekki skilja vandann og sendir út neyðarkall til hennar áramót. Heilbrigðisráðherra segir holskeflu sýkinga ganga yfir sem valdi gríðarlegu álagi. Már Kristjánsson, forstöðumaður lyflækninga og bráðaþjónustu, sagði í fréttum okkar í gær að erfitt yrði fyrir bráðamóttökuna að takast á við stórslys til þess kæmi sem væri afar vont í þeirri færð sem nú er. Spítalinn er troðfullur, tugir bíða klukkustundum saman á bráðamóttökunni og veikt fólk er sent heim. Fréttastofunni hafa borist fjölmörg dæmi úrræðaleysi sjúklinga og aðstandenda sem viti ekki sitt rjúkandi ráð. Maður veltir þetta alltaf fyrir sér. Hvar eru aðgerðirnar og hvenær fáum við að heyra svona algjörlega skýrt og skorinort hvernig að bjarga okkur öllum því að þetta snertir allt samfélagið út úr þessari hræðilegu stöðu. Er þetta boðleg staða? Þetta er langt frá því að vera boðlegt
og það til dæmis gagnvart starfsfólkinu þurfa að vinna sífellt við svona algjörlega óviðeigandi aðstæður þar sem þú þarft jafnvel að vera að senda fólk heim löngu áður en þú telur það tilbúið. Steinunn segir þessar aðstæður slítar starfsfólkinu hratt út og það brenni upp á met hraða ef það fá ekki skilaboðum aðgerðir. Setja þurfi mannauðin á spítalanum í gjörgæslu. Við sem vinnum þarna gólfinu upplifum ekki að við séum í forgangi eða höfum verið. Í raun bara frá hruni og kerfið allt fjársvelt. Þannig að við þurfum bara að fá að heyra nú ætlum við að setja ykkur í algjörum forgangu og við ætlum að leysa þetta. Finnst ykkur stjórnvöld ekki skilja þennan vanda? Nei, mér finnst það ekki. Og miðað við allan með fréttaflutning sem við höfum orðið vitnað svo lengi um vanda bráðamóttökuna meðal annars gríðarlega langa biðlista og svo framvegis að þetta skuli bara vera tukt endalaust upp og svo erum við komin í þetta neyðarástand sem við blasir við í dag á spítalanum sem verra nokkru sinni fyrr og verra en elstu menn muna. Steinunn segir að skora verð á ríkisstjórnina alla að setja þetta mál í algeran forgang. Þetta klárlega neyðarkall og við köllum hærra en nokkru sinni fyrr. Heilbrigðisráðherra segir viðbragðsteymi að störfum, rúmum hafi verið fjölgað og hann segir stöðugum samskiptum við spítalann, samráðsfundir séu daglegir og allt sé gert til að bæta stöðuna. Ég veit ekki hvað felst í þessu neyðarkalli, áttam ekki á því, við erum bara alltaf að fást í þessa stöðu. Það óvenni mikið núna og var svo sem kannski má rekja til þess að ónæmið minna fyrir veirusýningum nú en áður. Það eru óvenni fjölbreyttar, það eru öndunarfærasýningar og koronaveirusýningar og það er influensa og veldur þessu svona, þessari holskeflu, getur við sagt. Og við þetta má bæta að Landspítalinn hefur ákveðið að takmarka heimsóknir næstu daga við einn einstakling til hvers sjúklings. Ákvörðunin verður endurskoðin fljótt og auðið er. Spítalinn beinir því jafnframt til aðstandenda sem hafa einkenni veirusýkingar, svo sem kvef, hósta eða önnur fleins og einkenni, að heimsækja ekki sjúklinga. En að öðru. Hringvegurinn hefur einhvers staðar verið lokaður á 9 af síðustu 12 dögum. Forstjóri vegagerðarinnar segir að allir vilji verið í forgangi í vetrarþjónustu en fleiri tæki og öflugur í bakvakt kalli á meira fjármagn til stofnunarinnar. Síðari hluti desember mánaðar hefur verið kaldur og snjóþungur allt land. Færð hefur ítrekað spilst bæði í lofti og á láði og ferðaþjónustan þurft að afbóka ferðir í stórum stíl. Fulltrúar hennar hafa látið í sér heyra undanfarna daga og segja mega bæta þjónustu og skipulag vegagerðarinnar. Skipulagin ekki ábótavant, skipulagið eins og það er. Við vinnum í þjónusturamma, þjónusturammin markast af þjónustureglum og hann markast af ákveðinni fjárveitingu og eftir því hefur verið farið og meira til. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar sagði hádegisfréttum RÚV að sumir vegir hefðu verið lokaðir furðu lengi eftir óveður hátíðarnar og ekki var í hugað nægjarlega að ferðamannastöðum í mokstri. Það vandlifað og ekki síst fyrir vegagerðarfólk þar kemur af vetrarþjónustu því að það vilja allir vera í forgangi og líka þeir sem eru að keyra börnin sín í skólan og þeir sem eru að fara í vinnuna og þannig að Þetta er viðkvæmt jafnvægi á milli þeirra sem búa á staðnum og þeirra sem heimsækja staðinn sem ferðamenn. Frá 17. desember til dagsins í dag hefur verið lokað einhver staðar á hringveginum í 9 daga að einhverju að öllu leiti við daginn, allt frá klukkustund yfir í sólarhringslokun samkvæmt upplýsingum frá vegagerðinni. Á Suðurlandi hefur færð verið verst. Mýrdalssandur hefur verið ófær eða lokaður í samtals tæpar 90 klukkustundir á þessu tímabili, þar af samfellt í 2 sólarhringa á jóladag og annan í jólum. Bergþóra segir að fannfergi í kringum Vík í Mýrdal hafi verið óvenju mikið. Á veginum fyrir austan Vík þá erum við að nálgast að vera búin að moka á 9 dögum 20% áætluðu heildar ársmagni. Þá sé mokstur hjá verktökum ótalin. Bergþóra segir að fulltrúar ferðaþjónustunnar verði kallaðar á fund strax eftir áramótin til að fara yfir hvaða breytingum kallað eftir og hvað það gæti kostað. Ef við ætlum að auka viðveru stóra tækja auka bakvaktir starfsmanna sem eiga að vera tiltækir, þá þurfum við meira fjármagn og við þurfum líka að skoða það þá ef að menn vilja stór aukið afl í þetta, hvort að við getum í þeim mæli sem við höfum gert, reitt okkur á sjálfboða vinnu, björgunarsveita aðila. Við höfum verið í gegnum árin gríðarlega þakklátt fyrir óeigingjarnt framlag þessa fólks. En það kannski að beri bakkafulla lækin þegar að fjölskyldufólk á Hvolsvelli fer af stað frá börnum og búi á jólanótt til þess að draga hérna viðskiptavinni ferðaþjónustu fyrirtækja á flot, þannig að þú maður tala nú bara hreint út. Lögregla á Indlandi rannsakar andlát rússnesks ólígarka sem hafði gagnrýnt innrásinni í Úkraínu. Hann lést eftir fall fram á sölum. Það sem af árinu hafa í hið minnsta 10 rússneskir ólígarkar og embættismenn látist með dularfullum hætti.
Einn auðugasti embættismaður Rússlands, Pavel Antov, dvaldi í Odessa á Indlandi í desember og fagnaði 65 ára afmæli sínu. Hann var með fjórum vinum en á afmælisdaginn lést vinur hans og viðskiptafélagi skyndilega. Tveimur dögum síðar féll Antov fram af svölum á þriðjuhæð á hótelinu þar sem þeir dvöldu og lést. Lögregla á Indlandi rannsakar málin og segir líklegast að vinur hans hafi dáið vegna óhóflegrar drykkju og að Antov hafi mögulega verið miður sín og svipt sig lífi. En sem komið er séu ekki merki að neitt grunsamlegt hafi átt sér stað. Auðmaðurinn var yfirlýstu stuðningsmaður Pútins Rússlandsforseta og átti sæti á héraðsþinginu í Vladimír. Hann var kallaður pilsukóngurinn því hann hafði hagnast mikið á rekstri matvælafyrirtækis. Antov skrifaði færslu á samfélagsmiðla í júní þar sem sagði að sprengju árásir Rússlandsers á heimili almennra borgara í Kýv í Úkraínu væru ekkert annað en hryðjuverk. Skömmu síðar birti hann aðra færslu þar sem sagði að einhver annar hefði skrifað færsluna Kýv. Hann var í stuðningsmaður forsetans og föðurlandsvinur. Á þessu ári hafa yfir 10 oligarkar og embættismenn í Rússlandi eða með tengsl við landið látist með sviplegum hætti. Opinbera skýringar hafa verið sjálfsvíg, óbeldi og fall. Antov er langt í frá sá eini sem hefur látist eftir fall. Ravil Maganov, hæstráðandi hjá rússneska olíufyrirtækinu Lukoil, lést í september og var sagt að hann hefði fallið fram af sjöttuhæð á spítala í Moskvu. Hann hafði líka gagnrýnt innrásina í Úkraínu. Hinir látnu höfðu ekki allir gagnrýnt innrásina opinberlega og því hafa þær kenningar heyrst að ef til vill hafi þeir vitað eitthvað sem ekki þoldi dagsins ljós. Hinn árlega flugeldasala hófst í dag. Skipta skoðanir eru ágæti þessara iðjulandsmanna og hestamaður lítur á gamlárskvöld sem árás á hross. Eins og með svo margt annað þykja Íslendingar nokkuð stórtækir þegar kemur að skoteldum áramót. Stærsti seljandinn er slysavarnafélagi Landsbjörg en í ár voru fluttir inn 20 gámar af flugeldum sem verða sprengtir í loft upp á næstu dögum. Og sölustaðir voru opnaðir í morgun. Við erum með svo tækjatertunar okkar. Þannig svona það nýjast, þetta svona tengist okkar starfi. Eru tertunar orðna miklu vinsælli heldur en þessar gömlu tívolí bombur sem voru hérna einu sinni? Já, þær voru einfaldlega bannaðar. Það voru of stórt sko. Fyrir þá sem eru allra stórtækastir, hvað stærsta og dýrasta tertan sem þú með? Hvað viltu? 25 kíló eða svo? Þetta er ekki fyrir hvert sem er. Þetta er ekki fyrir hvert sem er, þetta er bara fyrir þá allra hörðustu. Þetta er fyrir grjótharða pabban sko. En það er ekki allir jafn hrifnir að þessum sprengingum og í hesthúsum landsins þarf að gera ráðstafanir. Þegar ég kemur tíuleiti þá byrja ég að gefa þeim bara vel og lætur bara fá vel að geta. Og oft það nú bara svona bæði fóð hei og svo kannski gef ég þeim eitthvað svona pínu með og svo bara set ég útvarpi í vott, ég bara set. Rástu bara langbest og svo hef ég bara ljósin kveikt. Já, það að ýmsu að hyggja og þegar mestu lætin eru yfirstaðin þarf að ná hestunum niður. Næja, þá fer ég svona inn og aðeins tek bara stöðuna og maður finnur þannig hvort þau titra sko. Og ef það eitthvað nötri þá bara stendur svona hjá þeim og tala við þau og svona bara aðeins leifir þeim að finna þú veist nálegur. Og... Hvað það að ræða? Já, ég svona bara að tala, það svona tungumál sem að ég bara milli mín og hennar sko. Þetta rosaleg árás og svo sinn, alveg rosaleg þessi háaði sko. En þetta verður alltaf? Já, þetta verður alltaf, núna eins og alltaf. Jón Þór Jörgundsson, upplýsingafulltrúi Slysavarnafélagsins Landsbjarga, þegar búið að vera mjög annasamur tími hjá ykkur í björgunarsveitunum undanfarna daga. En nú tekur við annasamur tími, flugeldasalan. Já, já, hann kemur beint í kjálfarið á, eins og segir, mjög annasamur tíma. Verkefnin í desember hafa verið þrefalt fleiri heldur en í desember í fyrra. Mm-hmm. En flugeldasalan er framöndan, já, það finnst mörgum mjög skemmtilegt. Og eins og framkom í eða hefur komið fram í fréttum er að þið ætlaði að selja mikið af flugeldum. Hvað stór hluti af ykkar veltu eða ykkar tekjum björgunarsveitanna sem koma af flugeldasölunni? Hann mjög stór. Mm. Við eigum dásamlega bakverði sem að styðja við okkur allt árið kring en flugeldasalan stendur hjá sumum sveitum alltaf 80% af rekstrarkostnaði. Mm. En finnið þið fyrir eins og var í fréttinni hér á undan þar sem eru að gagnrýna þessa flugeldanotkun og sérstaklega eins og frá dýraeigendum. Finnið þið fyrir þessu viðhorfi? Já, já, við heyrum þetta og við höfum meðal annars sett leiðbeiningar til dýraeigenda inn á heimasíður okkar bæði flugeldar.is og inn á landsbjörg.is
þar sem að meðal annars ráð eins og þessi ágæti þessu maður mm-hmm. greip til að setja útvarpið á og gefa vel og jafnvel byrgja glugga eru gefin. Þannig þið gefið svona ráðleikingar. Já. Já. En til dæmis þeir sem að vilja kannski ekki kaupa flugeldar en vilja styrkja flugbjörgunarsveitirnar og ykkur, ja, ykkur önnur ráð sem þið hafið? Já, já, það eru fjöldamarga leiðir. Rótaskotin voru kynnt fyrir nokkrum árum og hafa verið vinsæl. En núna í haust kynntu við landsbjargar gjafir, mm-hmm. það sem að fólk getur keypt allt frá eldsneiti og björgunartæki og mm-hmm. upp í galla á björgunarsveitunum. En svo verðum við að spyrja þeir svona rétt í lokinu þegar margir eru seinir að kaupa flugelda. Hvað er söluhæsta klukkustundin hjá okkur? Ég kannski ekki alveg með hann er á klukkustund, en en dagurinn? Eftir hátíð á gamlársdag er lang stærsti dagurinn. Það fann. Er bara hluti af hefðinni, koma á gamlársdag með börnin jafnvel, velja sér Já. Skemmtun fyrir kvöldið. Já, við höldum okkur bara við þá hefð, Jón Þór Víglundsson, takk hérlega fyrir að koma hingað til okkar. Og það meira þessu tengt, því eftir 2 ára COVID-hlé stemt á 15 áramótabrennur á höfuðborgarsvæðinu, erfiðlega efur gengið að safna í brennurnar og eru borgarbúa kvattir til að kanna hvort hann eigi eldsmat heima við. COVID-faraldurinn kom í veg fyrir öll brennuhöld í fyrra og hitti fyrra, en það verður engin skortur á brennum í ár. Á höfuðborgarsvæðinu verða brennurnar 15 talsins. Stærstu brennurnar í Reykjavík verða á Geirsnefi og Gufunesi og minni brennur verða víðsvegar borgina. Í Kópavogi verður brennt í Gulaþingi, en Kópavogsdalur þykir ekki lengur hentugur fyrir brennur. Engin brenna verður í Hafnarfirði, þar sem framkvæmdir eru hafnar á brennustæðina á Ósvöllum. Þá verður brennt í Garðabæ, Mosfellsbæ og Seltjarnarnesi. Í Reykjavík stóð til að byrja hlaða í brennurnar í gær, en skortur á hráefni hefur tafið verkið. Brennumeistarar borgarinnar eru þó ekki farnir að örvænta. Ég er búin að fá lofvörð frá strákvörnum að það verður byrjað að keyra hérna á morgun og þeir sem eiga kannski bretti heima og sjá þetta í sjónvarpinu en geta komið með brettin sín á brennunar. Þótt óskað sé eftir brennufóðri er ekki þar með sagt að fólk eiga hreins út úr geimstunum og kasta á eldin. Það má nefnilega ekki hvaða efni sem fara í brennu. Engungu tekið við hreinu timbri. Timbrið má hvorki vera málað né plasthúðað en glært lakk sleppur til. Þá má alls ekki kasta jólatrén á bálið. Né öðru því sem getur borið neista. Það má koma með sem sagt pallaefni, gagværið efni og eflaust eiga einhver það inn í skúr eða undir húsvegg. Veðrið getur líka sett strik í reikningin því að vindur fer yfir 10 metra á sekúndu má ekki kveikja í brennunni. Veður útlit þó með besta móti og að óbreyttu ætti að loga glatt í brennum land allt. Stjórnvöld á Ítalíu ætla skylda alla ferðamenn frá Kína í COVID-sýnatöku. Hið sama verður gert í Japan, Malasíu, Taívan og á Indlandi. Í Bandaríkjunum verið að skoða hvort sömu reglur verði settar. Eftir rúma viku falla niður takmarkanir á landamærum Kína og getur fólk þar þá ferðast til útlanda í fyrsta sinn í 3 ár. Alþjóða heilbrigðisstofnunin og sérfræðingar víða heim hafa lýst yfir áhyggjum af að ný COVID-afbrigði hafi breiðst út í Kína. Þar hefur smitum fjölgað mikið eftir að slaka var á takmörkunum á dögunum. Aðgangseyrir verður tekin upp á söfnum í Svíþjóð frá næstu áramótum. Þetta leiður í niðurskurði sænskra stjórnvalda til menningarmála. Þá verður opnunartími sænska þjóðminnasafnsins skertur. Ný ríkisstjórn sem tók við eftir kosningarnar í Svíþjóð í september hefur ákveðið að skera niður framlög til menningarmála 10%, 1 miljard sænskra króna, hátt í 14 miljarda íslenskra króna. Ein afleiðing þessa að aðgangseyrir verður innheimtur af fullorðnum gestum á sænsk söfn. En aðgangur hefur verið ókeypis í 6 ár. Safnstjóri listasafns Svíþjóðar, sem reyndar finnsk, segir þetta hafa afleiðingar. Kävijät määrät tulee taatusti laskemaan. Ja se puolestaan vaikuttaa suoraan siihen, että minkälaiset toimintaedellytykset meillä on. Meðal áhrifana eru að sýningar falla niður og safnið verður lokað 2 daga í viku. Safngestir segja að þetta hafi áhrif. Ja, men det påverkar. Jag tycker det är jätteviktigt att det ska vara gratis. Tillgänglig för alla. Nu när det är så dåliga tider, då är det kanske det första man drar ner på är ju kultur. Which would be a shame because now I'm in here it's really beautiful and then maybe I'd be, you know, I'd happily donate now I've seen it and appreciated it. Safnið er stórt á evrópskan mælikvarða með 700.000 muni. Rök stjórnvalda fyrir breytingunni eru að sænskir skattgreiðendur eigi ekki að kosta heimsóknir erlendra ferðamanna í söfnin.
Og þá að veðri, norðan og norðaustan kaldi eða steiningskaldi en hvassviðri eða stormur á suðausturlandi og austfjörðum seint í kvöld og í nótt. Víða verður snjókoma eða jél en þurft að kalla landið suðvestanvert. Það fer að draga úr vindi síðdegis á morgun og frostur á bilinu 2-15 stig. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánari við veðriðarloknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Við kíkjum á enska boltan sem kominn á fullt eftir hlé vegna HM. Manchester United vann 3-0 sigur á Nottingham Forest í gærkvöldi og Leeds og Manchester City mætast í kvöld. Bandaríska skíðakonan Mikaela Shiffrin stefnir hraðbyrja á met yfir fjölda sigra í heimsbikarnum og slóvenski körfuboltamaðurinn Luka Doncic heldur áfram að slá í gegn. Hann afrekaði nokkuð sem engum hefur áður tekist í NBA-deildinni í gærkvöldi. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Viðbúnaðarstýr lögreglu var hækkað þegar tveimur mönnum sem ákærðir eru fyrir skipulagningu hryðjuverka var sleppt úr haldi. Hættustig vegna hryðjuverka hefur einnig verið uppfært. Það neyðar ástand sem blasir við á Landspítalanum er verra en elstu menn muna, segir formaður Læknafélags Íslands og sendir neyðarkall til stjórnvalda. Heilbrigðisráðherra segir holskeflu sýkinga ganga yfir og valda gríðarlegu álagi. Forstjóri Vegagerðarinnar segir að stofnunin þurfi meira fjármagn ef auka í vetrarþjónustu. Á einhverjum tímapunkti hefur þurft að loka hringveginum á 9 af síðustu 12 dögum. Rússneskur oligarki og félagi hans létust með sviplegum hætti á Indlandi jólin. Sá fyrrnefndi hafði gagnrýnt innrásun í Úkraínu og fórst eftir fall af svölum. Þeir bætast í sístækkandi hóp auð og embættismanna í Rússlandi sem hafa látist á dularfullan hátt á árinu. Og flugeldasalan hófst í morgun en í ár stefna björgunarsveitirnar á að selja 20 gáma af flugeldum. Hestamenn eru margir hverjir ekki hrifnir af sprengjugleði landsmanna og þurfa nú að gera ráðstafanir. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum, veðri og svo kastljósi. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. Næstu sjónvarpsfréttir á sama tíma annað kvöld en við segjum þetta gott að sinni. Verðið sæl.